Tes. Bagus buat toh. Tes. Tes satu. Lagi tuh. Tes satu ya. Satu dua. Tes satu. Supaya jangan dekat kali menurut kemarin tuh. Tes satu. Ya.
Salam. Selamat hari Minggu mari kita sudah. Kita mulai ibadatnya. Marede maita. Mar hite guarni di bata ama. Dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot guarni tondi parbaria. Natumo palangit dot tanoon. Amin. Go asini rohani Jehovah do tanoon. Mar hite hatani Jehovah do. Majari akalangit. Marub ulup mahomu. Ale akapatigor. Mangasaon Jehovah. Taluk do marede akana ujur marwa. Haleluya. Yang mahita. Ali Tuhan debata. Surumaton di parbadia turanami. Asa tarapul situ turanami marhite-hite haheon ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda porsion nami marhite-hite pakrimun namangulu. Asa toktong huyot hami na hehero hami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
naung hehe sian namatei. Amin. Marendi ta? Pati nidebata di mingguta sadarion ima patik na parjolo dohot labatanna patik parjolo au do jauh bate Batam ninna di batata dang jadi marakup au bayanum di Batam dia do labatan ni odo ikon ubiar wata jalahu molong upos mida di bata asa mida nasa adong ido saatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan di bata lau mangulaun pati nai ale Tuhan di bata sai pargogoi mahami mangulaun nau bartu pati mi amin marende ita. Tato potima dosata martangi yang mahita. Ale amanami jala di batanami na di banua gijang. Pargogo na sohatu dosan pardingkan basa doho jala ro di saleleng-leleng na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jodoh kami mardosa marado pokko jala jodoh husungguli kami rimas marhite sian pangaleson nami di hatam ale Tuhan Jehova sai unang paingot-ingot pangaleson nami unang alang asini roham sai urupi mahami ho ale Tuhan di bata hatuaun nami
palua kami, jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringo Tuhan sesan ni dosa. Musat pe akkarulu jala humutal akkarubian. Alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musat ceko. Jala padan dihadameoku nasotupa humordit. Nina jauba si asiho. Hasangapun mari dibatan nari gijang. Amin. Kur ina Jericho.
Maredeta. Hatan ide bata di minggu tasadarion ima natar surat di sada Yohanes 3 ayat sada rodi ayat pitu taja mamar sikap soring sian hamim maparjolo ida hamuma godang ni haholongon ni binasa basaon ni amai tuhita aitar guardo hita aka anak ni debata jala akaido hita tutu dibaini dang ditanda portibio kita aidang ditanda anggo ibana hamu aka haholongan anak gede bata do hitanuai jala dang dope di papatar manang nagabe aha hita sugut alai tabo todo anggo dung patar ibana gabe suman mahita tu ibana ai idaota do rupana sadiri Ganub nama kirim songoni di bana di parbadiai madirina songoni bana nabadiai pangalau si do ganub namar dosa ai di pangalau sion do dosai di boto hamuro nama buat akka dosata dui bana ubain naro dang adong dosa anggo di bagasan di bana nasa mamian di bagasan di bana dang mardosa ganum si pardosa dang dung di ida jala dang ditandai ibana hamu akka anaha unang di oto halak kamu siulaon hati goran ido natigor songon ibanan natigori ido saatna martua do akka natumangion hatan dibata jala nau peopsa amin Kur ina Kamis
Shalom, selamat hari kepada Kasabutna pada kami ngaku oleh kami. Tapi lima Amina adalah kapan rumah. Tik-tik di Minggu Tasadarion, ima di Minggu Miseri Kordias di tanggal 14 April 2024. Topik di Minggu Tasadarion Sodang di Bohini Jahoba Manondangi Hita. Tikting nama ragam. Naparjolo Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat hari Minggu tu sudah ruas ni huria nambadohoti parmingguan sadarion. Jala akka tamue nami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon upasatami hata parhorasan sian huriata jala tapasahat selamat beribadah jala di pasu-pasu debata mahita marhite parminggota sadarion. Napaduahon kami parhalado Gereja KBP Immanuel Resort Immanuel Pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh turuas nama ulang tahun dohot selamat ulang tahun parsaripeon di minggu paduahon di bulan April 2024. Saya dilehon debata magajang di umur hai pason dohot akalas niroha. Hata ni debata tu nama ulang tahun Dienet sian Rom 15 ayat 10 tolu. Songonon madidok. Alai gokma di basa-basaon debata napuna pakirimoni. Tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan hapor seaon. Asalam sumurung hamu marparkirimon. Pinargogoon ni todi parbadia. Akka goar-goar na marulang tahun
hatutubu dohot parsaripeon boima manginang taida marhite impokus ni huriata. Napatuluhon ruas na mendaftar ulang. Mamuka di mingguta sadarion nungga mendaftar ulang gabe ruas ni huriata ima keluarga di amata do ninata togap Joshua hutagaol inang Kristin Borusianturi. Nasida nuaing maringanan di Jalan Sebengawan nomor 22 Sian Ruas Wek Kana. Paupaton Padidion Nabadia Khusus nasogot di permingguan pagi nunga di Patupa Huriata Padidion Nabadia Khusus tu sahalak dakdanak Sian Ruas Wek Jordan. Palimahon Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Saderion di Minggu tanggal 14 April 2024 di Patupado pertemuan na parjulu sahali tua ke Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 masuk pukul 15 WIB maringanan di gereja. Domutusi pinangidoma tua ke Parguru Malua naung mendaftar. Dohot sude aka natoras ni yanakon asaro matu pertemuan ni. Paunopon papungupelean na parjolo sadarion papungupelean tujolo dohita 2A dot 2B tuha perluan kantor pusat dohot sentralisasi. Napaduahon tuari Minggu tanggal 21 April 2024 nanaing ro papungupelean tujolo dohita 2A dohot 2B tuha perluan ni kantor pusat dohot pembangunan. Papituhon rapat parhalado partohonan patupahon pemilihan BPH dohot pengurus ni seksi dohot patotahon periodisasi subseksi naung mardalan. Di hari Sabtu tanggal 20 April 2024 masuk pukul 10 WIB nanaing ro di Patupado rapot parhalado partohonan lau mamilit BPH dohot pengurus seksi dohot patotahon periodisasi tu subseksi naung mardalan. Jala di Patupa hoddo pemilihan tu utusan sinode godang dohot utusan sinode distrik. Jala pamiliton tu panitia pembangunan dohot badan audit huria di Patupa Huriatama di Minggu tanggal 20 April 2024. Pelantikan tu sude pengurus naung tarpilit di Sakapi Huriata di Patupa di Minggu Parjolo di bulan Mei 2024 nanaing ro. Nomor 8 Dewan Marturia Boima Amanginang Tajaha Marhite Impokus ni Huriata. Napaduahon Dewan Diakonia Naparjolo Seksi Pendidikan. Saderion di Minggu tanggal 14 April 2024 di Patupado Partangyangan tu akayenakon nama dohoti ujian masuk ibadah pukul 15 WIB. Do mutusi pinangidoma tu sude ianakon do sude akanatoras asariama madohoti uliani. Napaduahon seksi diakoni sosial Boima Manginang Tajaha Marhite Impokus ni Huriata. Nomor 10 acara pertangyangan do nama Jawi pertangyangan Boima Amanginang Taida di stensil Warta Nadong di Tabe. Nomor 10 sada penerimaan petugas kebersihan gereja. Parhite titingon pinaboto matu akananaing mengajukan permohonan gabe petugas kebersihan Boima dibayan permohonanna tu gereja HKBP Immanuel dengan perantaraan pendeta resort HKBP Immanuel. Nomor 12 torop ni permingguan di sekolah minggu. Nomor 10 tolu tolop ni ruas nama dohoti permingguan di tanggal 7 Januari April 2024. Dohot jadwal pelayanan di hari Senin 1 hari Minggu Boima Amanginang Taida Marhite Impokus ni Huriata. Nomor 15 jadwal parkor tu Minggu tanggal 21 April 2024 di permingguan pagi Ima Kor Gabungan Bethesda dohot punguan kor ina Bethesda. Di Minggu siang punguan kor ina Kamis, punguan kor ina Hanna, punguan kor remaja Napo Subulung HKBP dohot punguan kor gabungan sada. Nomor 16 ruasna opname di rumah sakit manangna pemulihan di Tonga Bagas
Naparjolo Yanakota Jiopano Albert Simanjuntak, sian ruas wek Jericho tongon pemilihan di Tonga Bagas. Napaduahon hala amata James Hutauruk, sian ruas wek Jordan opname di rumah sakit Adpen. Nomor 10 itu karena memakai gedung sekolah minggu dohot gereja Boima Amanginang Taida Songon Adong di stensilan ni Wartata. Napaduahon tikting parhepengon. Parhepengon sentralisasi, non sentralisasi, keuangan diakoni sosial huria, dohot keuangan pembangunan Boi Taida Songon Adong tafsurat di stensilan ni tiringta di minggu sadarion. Jala maulate mau pasatami tu akaruas dohot perhalado naung pasahaton akka kewajiban tu huriata. Suang songoni na pasaton hamoloteon persepuluhan tu ria, saitu hatta mana mangaleon pasu-pasuna tujolan nerion. Songoni ma manginang tikting na masa do tikting na naing masa di tonga-tonga huriata, mauleate ma di hita salut na, mauleate ma nang di tuhata. Shalom. Tapapuguma piliata sada ado sadawi laos marede maita. Akuro patu eda
Sang Yang Mahita. Rodo hami tu adopan mi Tuhan, marhite asiasim dohot denggan diwasam. Ditogu hodo hami sian ngolu nami siganu pari. Tungolu parsaoran di tonga di bagas coromon. Marsobah tu adopan mi. Pasahaton ngolu nami. Madok mauleate di sudi denggan diwasam. Dohot naing tumangihok katam. Nagabe bohal di hami. Pasonakon ngulu nami. Asalam denggan hami di jolomi. Nang di parnguluonon. Alani Tuhan. Suatom mahatami tu rohanami. Uka maroha pikiran nami. Asa marparbue hatami marhite parulaon nami siganu pari. Gudang dosa nami nama korohon. Dau hami siako. Jaladang parjabar hami. Molosai di bagasa dosa hami. Uras mahami siad dosa nami. Ias mahami buri. Asatung tahu hami. Jongjong dia dopan mi. Jala parjabar di hanguluas saliling nililing na. Mamasu-masu maho Tuhan. Di hami ganuk marsada-sada. Marhite minggu nami sadarion. Di ngulu nami maho. Manoktong rodi saliling nililing na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Sialoma manginang. Hatani tu hatta di mingguta sadarion. Dihita imasian pesalmen opat ayat sada sahat tusia. Hujahama dihita jala tapai huti hukma di bagasan rohatta. Songonomma didok. Tangiang mangido haluaon. Ede sian sidapit. Saya lusi maau. Ali dewatani hati gorakku. Ia hujauho. Jala palubang au. Jupa hagugutan. Asima roham diau. Jala tangihon matang yaki. Ia hamu pinopar ni jolma. Sadia lelengodo lea rohamu. Di hasalauki. Sadia lelengodo haholongan ni roham. Naso hasea. Jala diorom muna. Gabus. Unang sohuboto hamu. Marhasurungan do di bawah Jehovah. Akka hasianna. Matua di tadiko Jehovah do. Molo hujau. Matua di tangi ho Jehovah do. Molo hujau ibana. Holsohona hamu hian ma. Asaunang dapotad dosa. Marhusari marohamuna. Dungro di podoman hamu. Asasonang hamu. Pelehon hamu ma pelean hati goran. Jala marhaposan tu Jehovah mahamu. Lando akan namadok. Tungise ma manupakon nadenggat tuhita. Alai Jehovah. Sai pasodakom matuhami. Sodang nibohim. Gumodang dolas ni rohakku dilehoko. Sian dinasida. Dihamamasan di gotilon eme. Dohot anggur nagabis itu tu. Sonang doau. Hupapeak huhut mamit ternok. Ai sasada hodo ale Jehovah. Pasonang au maringanan. Ido sahakna. Di parhatutu. Jala di hati dakon. Para pesal menodo. Pangaramotion. Dohot padonganion di Jehovah. Di ngoluna. Tardokma si Daud. Dirimang-rimangi. Pangaramotion padonganion di dewata. Uju mangadu si Goliat. Mek do dietong si Goliat ibana. Alai monang do ibana. Jala di patibo dewata. Jala belgado guarna. Ditongani bangsoi. Tarbarita. Ima ala dewata memihak. Manang mangaramoti. Pamonakon. Madongani ibana. Idobat di turpuhon. Na perjolo. Ale dewata ni hatuauku. Hati gorakku. Lapatanda. Ima dewata baluahon ibana. Namangalehon dohot nama dongani. Sumurung didok pasu-pasuna tu ibana. Ima di ayat na perpudi. Jala dirajumi ibana do.
naniasian ni dewata ibana. Orang yang dikasihi. Halak naniasian atau orang yang dikasihi adalah berbeda sumurung. Jala didok ibana dang humurang ibana. Jala lubian sian akka na asing. Alana ima nangpe dipandang ibana naso margelok alai gabi belgado ibana met jala punya kekuatan jala bui paluahon ibana dungi hasurungan di ibana di pasu-pasunan di jalona ima di pajongjong dewata ibana gabi raja ima halubian ni naniasian di dewata jala di akuhon ibana do jonok do ibana tu dewata jonok do ibana porsea marsigatung ibana tu dewata bahkan ditiki modom ibana nok do ibana sinok ala dijaga diramoti Tuhan dewata do ibana ahado haruana masa naniado panni parpesal menon didok nang penaung di jalo ibana akka arta marlobi-lobi dohot lobi holong ni dohani dewata tu ibana dohot sude gudang di jalo ibana siat dewata ale jolma ninna dison nani ado pandibana ale pinopar ni jolma sadia lele ngoddo lea rohalmuna di hasalauki adong do na paling menyakitkan di bagasan pikiran nibana ima kesalahan dosa ini timbul bagi kita kalau kita menyadari dosa olodo dengan sungguh-sungguh mengatakan kalau ada persoalan yang sangat berat baru kita mungkin berkata apa dosaku Tuhan sehingga engkau tidak menyertai dan membiarkan aku mengalami kehancuran numpe hancurat tonggoluna idok ma apa dosaku padahal arong dotong naburju ibana martangiang naburju marpangalaho parhalado ibana jala dakya absen ibana margereja alai ba olodo mago artanion hona tipu jala hancur ngoluna olo songoni hacit jala sampai maropu dihilala holi-holina tapi ngana burju ibana alani gabe suku-suku marohana ahado dosaku Tuhan ninda terlalu pahit yang dialami penderitaannya padahal dia baik tersongonima pengalaman di parpesal menon ya dia sangat dekat kepada Tuhan diberkati Tuhan juga tidak kekurangan baik itu jabatan, baik itu harta, baik itu bangsanya, baik itu orang-orang sekitarnya, banyak yang peduli perhatian. Alai nang pesongoni burju ibana, adong do persoalan manang si taonon, nama say madohi rohana, ada musuh-musuhnya. Dan bagaimana dia menghadapi musuh-musuhnya. Ada persoalan ketika yang diungkapkan dalam nats ini, adalah menghadapi anaknya. Anaknya yang bernama Absalom. Gudang do geleng di sidauton, ala gudang dotong nang istrina. Jadi siap salonon bukekea tabige pangalahona. Di dongani manang cinta ibana tu itona, alai beda mama. Jadi imana mangarsahi, nama ngarsahi si Daud. Artina geleng nga mangarsahi ibana. Gabi marlia manang harajauna jala nang marmek madihilala hapi ibana na porsia tu dewata na jonok tu dewata hapi ro gelingna dang tarpature kan songoni dotong basalat tatong ngate adong gona burjuhian inatai alai gelingna dang tardok hata dang tarpature jala dang masuk tu pikiranna hapi dibain bom atau pe bai pature ture ibana ina mai inna songonido nang pangalahot takan kadang
manang na ibay ma contoh kan atabay may parhalado inna kan ape pare makia contoh na kan tong do tarida hapare manonnai hata-hata akasumbak hata-hata naringgan manang idok atabay may tu padita inna kan ape du padita ibana ape ala panakko hiaddo ibana tiki doli-doli dok met tong do panakko jala paremat do tong ibana jadi memulut tapapor atok padita mandang pangulen itu hatai ikon na buruju datto jala na perange na pistar unang ala na telu ibana contohna sian negeri tapay mai itu padita manang ala na bedel lain waing tabering ma ala akka na burju do si Daud alai tong diadopi ibana pangalaho na jahat ditongani masyarakati bohade ibana mangadopi pangalaho ni masyarakat alejol mah ninnakan alejol mah artinya yang terpisah dari Tuhan atau mungkin dari kalangan bangsa alai nasida mangarehei menghina Daud jala hasalan ni si Daudon ya mungkin boy doi songon pikiratakan nda burju contohna percuma di na burju per minggu anak koni terpature atar songoni mara dialami tong si Daudon nate ai geleng na ba godang alai memang adong na sohasea adong na mabain ya luka lah hatinya ya lukalah imannya luka jiwanya lukalah semua seakan omong kosong lah nasihat-nasihatnya karena tidak kesampaian dan tidak diterima oleh anaknya yang bernama Absalom karena Absalom ini juga haus juga ke kerajaan maunya dia menggeser bapaknya si Daud padahal Tuhan sudah tentukan yang menjadi penggantinya adalah Salomo molonga dewata mangaturhon isenagabe raja dan boy adong menggeser-geseri petadok manang natadok pe rupani itu tidak jujur inna kan tapi kalau sudah Tuhan mendudukkan seseorang jadi pemimpin dan adong nabui menggeseri songonido nang rejeki mulai dok rosonari rode songonido nang sitaunoni mulai ro idok marudutudut bahwa do lausro terus di bagasan na sadari makanya di akana persiai songon sidauton dohonon nama di bagasan situasi Tuhan mangaramoti jala berbeda do pasu-pasu tuaka naniasianna nangpe berbeda pasu-pasu tuaka naniasianna alai tong do godang sitaono diadopi dari masyarakat sendiri ba alani situasi naniadopan nai dipandang do ibana met jala didok diturpuhon di hargani hamuliaonna ninna manang hasangapon ni si Daudon tercemar badi cemari anaknya sendiri jala romanang masyarakati mangalesengi mangejek-ngejek jala pardosa jala di etong baibana buruklah reputasi na nga buruk ni ngomma songonido kan kita jolma kalau sempat buruk reputasi kita kerja kita mungkin seorang ama ditongani keluarga seorang ina kalau sudah reputasinya kerjanya cara hidupnya buruk pasti buah bibir ya dicemoh atau jelek bagi orang yang melihat seperti itu nah songon perdalanan di keluarga ni si Dauti manang pribadi ni si Dauti narosian pribadi na keluargana romuse manang sian masyarakat perdosaon halak na somanada dewata orang yang jauh dari Tuhan menghina atau merendahkan martabat daripada kedudukan dia reputasi nibana nang pribadi nibana dan holan sia dirina ibana buruk alai romusedo masyarakati menjelek-jelekkan on na minggu nasal pudo peta hatayate olodo manis di jolo alai di pudi asing hata-hatata kan gitu atau song na didok ni halat batahi tapak pahudul asing-asing padohan ninna olodo binana tong manis rak hudul alai ding di pudi dicemoh kan gitu apa didok mesenang di turpuhon aronggo de batong langsung balak-balakan di jolo ni bape langsung balak-balakan paru-aruahon
dipudi petong songoni, istilahnya provokator lah istilahnya ya, dohot menjatuhkan reputasi seseorang atau kehidupan seseorang. Padahal sudah tulus seseorang itu menerima seseorang itu orang baik, orang yang tulus. Ketika ada yang mencemooh, tentu jadi karakter seseorang ini atau mungkin karakter saya, odo HP ini dia itu indah kecil indah kan, HP nunggah bulus roha maka holongi bulus roha mabain nadinggan jala dipandang ibana na burju HP Roma adong mengotori seseorang itu dengan kata-kata yang kotor. Gabi asing ma parmerengan tu seseorang ini. Artinya memang gudang dosongoni pasariat tapi kadang dikotori oleh orang lain. Sehingga ngatulus sita kerejo dungi adong mamuse manggugai hita. Burjunai ho kerejo babruju oko indakan ujungna gabi ganggu mahita. Songoni do hita nang molomar minggu patang naso nabadia ni Israel doho molo mamodai musei bana kan dipodai iko songonodo akka par minggu innakan patadahu doho par minggu innakan. Jadi kadang kata-kata cemoh, kata-kata cemburu, kata-kata kedengkian, kata-kata yang tidak baik kadang kita munculkan untuk menghancurkan martabat atau pribadi seseorang atau kelakuan seseorang. Ape takas do dipati pasiahoniate lapatanda didok disi akan adengani bapa buah-buah taringot tudongamu. Ido taringot tudongamu. Kalau masih bisa ditutupi yang jeleknya jangan umbar-umbar itu, karena itu membuat orang lain jadi kecil, jadi lemah, jadi tidak berdaya dan yang lain-lainnya. Itu yang pahit yang dihadapi oleh Daud. Itu tadi anaknya membuat tercemar jala roha daging doina akajol masih songoni na mencemoh na mencelah dohot akka na menimpan kedengkian kebencian ninda si Daud alejol mah inda dison mularong pehasalaki inda unak sape parwaroa atarido alani martangiang maibana tu dewata bohado mengadupi pangalahon na songoni sian antara masyarakat hohom do ibana berdiam diri tu dewatado di pasaha ibana sonang do ibana modom dang molo songo kita kan hola dibain hata nasohata tu hita tor emosi tor meledak kan gitu ala yang go sidau di son didok di namodomi ibana di pahusor-husor pergugu yang mangorom ninda tuhodo ali dewata hasalaki jala palua maau patigor maau inna ibana belalah aku inna ibana di turpohon unang ingot-ingot akka dusaki sian haete hokku sian haposo okku dohot sudi manang dia pe unang ingot-ingot engkaulah yang membela aku. Dang taralo ibana, jala dang tar adopan ibana anggo pangalahon ni jolma. Ira pasong nedok ni alak batai. 1000 satabi amanginang, 1000 horbo tar parmahan. Alayang go sada jolma, dang tar parmahan ni. Dang boy tapabalik, tapauba rohani parjahati, mulanong na jahat tu hita, pangalahona, tak akan bisa tegoranku mengubah dia. Unak songoni ho moloniku kan mengulang doi musetu hari nanaing ro tong do diulakon pangalahonai ima jolma ale jolma inna kemanusiaan kita seperti itu. Jadi bahasa ikon manangi hona hatani dewata, bahasa ikon rohi tatu hatani dewata, bahasa ikon marsaur hita tu hatani dewata. Ido dipangido ikon adong donian perubahan, berubah untuk berubah. Lahir kembali di nasi Johannes songon guarni minggu nadiari minggui ima kuasi modogeniti bertumbuh secara murni di dalam iman ido bertumbuh di pribadi secara bermoral, secara berpendidikan, secara kekeluargaan, hidup di dalam kasih, hidup dalam damai. Jala guarni minggutta di bagasatikion disudi akka pangalahon tai pangalahon na humurangi ima misericordias domini asima roham ima nanidok ni si Dauton
asima roham unang ingo-ingo akka dosaki. Jalan unggah yahu pasahati dang adong boy sobok konota asini rohani dewatado. Holan Tuhan itu menjaga. Itu sekalian jamita ke sekolah minggu tadi. Ada 3 hal pesan firman Tuhan. Tuhan menjagamu. Tuhan menggendongmu. Tuhan menanggungmu sampai semua ninda disi. Takas dohudok tunasida nakin saat kita di dalam kandungan Tuhan bentuk. Dulu waktu manusia pertama dibentuk dari tanah. Di dalam kandungan Tuhan bentuk kita. Lahir kita dijaga. Kemudian bertumbuh dijaga orang tua kita. Dan kita besar. Sampai songon edeni punguan ate. Manang naina kamis pe. Didok sampai masa tuamu. Tuhan menjagamu ninna. Jadi ima asini rohani dewata. Asini rohani dewata. Menjaga mangaramoti. Jala ido nang nadi hati dakon ni. Si Daud nakin di perhatutu rohaku dok dia akui itu semua bukan karena kuatku, bukan karena kuasaku. Aku ini pendosa, aku ini orang kecil, aku ini orang lemah. Sekalipun mungkin dilihat orang dia orang terhebat, orang beriman, orang yang bergaul dengan Allah, tetapi di dalam keluarganya ada juga persoalan pelik. Juga penderitaan itu bagi kita adong dona patar. Alai adong guna tersembunyi nasubui terungkap rahasia-rahasia urusan-urusan yang menyakitkan penderitaan di dalam diri kita. Karena itu mungkin seperti Daud ini kita tidur menghadapi musuh-musuh. Diorong dia terdiam. Hodo Tuhan nama ngalo. Patigor maau, hodo hati goraku palua maau. Sia dosaki, huboto do diramoti hodo au, dilehokoro sude. Palua maau, sian akka pamangan ni si pautoto, pamangan ni pargabus, pamangan ni akka na mangareheyau. Palua maau, tu debatado di pasahan. Bagaimanapun, memang rimasi mauldo mitop. Alai di dok Yesus do, unang sanga mitop mataniari, asa mitop rimasmu indah. Jadi dang rimas dohita kadang memang emosi kita itu ada mungkin walau enggak langsung kita hadapi orang yang menyakiti hati kita. Tetapi bagi orang yang percaya dia tahan baru di dalam doanya pada malam hari dan pada setiap saat dia meminta kepada Tuhan, Tuhan jaga ya aku, jangan sampai marah. Jangan sampai menindas orang lain. Jangan sampai berdosa. Tarsongonimon. Mungkin menghadapi orang-orang yang berdosa sekitar. Yang mungkin harus seperti itu doa kita. Tuhan, unak sampai tarima sao. Unak sampai garang gau doh akan asingi. Bagi orang yang beriman. Yang dekat kepada Tuhan. Yang menjaga langkah dan kataannya dan perasaannya. Yang menahan. Karena tahu tidak akan bisa dihadapi musuh-musuhnya tanpa kekuatan Tuhan. Molo tapangasao do gugutta nang boita adopi. Alai molo dibaga satangiak kita tapasahat tu adopan di dewata kita akan menang. So nedok ni Roma 12:20 sadai, jangan kamu kalah terhadap kejahatan, tapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan nindah disi. Jadi jok-jok do hita talu iwain akana jahat alai ikon naringgado. Itu istilah ningolutate na persiai kalau api datang kita lempar dengan air supaya padam kan gitu. Songonido nang api niaka kejahatan nih kita lempar dengan firman Tuhan dengan sikap yang baik sehingga padam kejahatan-kejahatan tersebut bukan diumbar atau bukan dibesar-besarkan. Demikian juga kehidupan kita itu menghadapi musuh. Katanya jika engkau dilempar dengan batu, lemparlah dengan pisang katanya kan. Mulai pastap hurummu siamun, tarehomah hurummu siap birang ninda. Artinya bukan balas dengan membalas kejahatan, tetapi kejahatan dibalas dengan kebaikan. Sikapnya maksudnya. Sikap yang dipertunjukkan oleh Daud dan dibalason ibana hajahatoni alai di pabua ibana tu dewata. Walaupun memang
rimasi adong di ibana alai debata di pangasahon laho manaluhom musuna jala ido natarida memang ala debata di pangasahon manaluhon si Goliat batuduk sendiri hanya dengan batu kerikil kecil kan gitu. Jadi hanya doa musuh-musuh kita boido gabe talu. Sasitong nanung ngalam belga martibura akka hajahaton di bagasan ngolutta. Boidoi sian media sosial ate kata-kata yang tidak baik mempengaruhi orang yang radikal, mempengaruhi hidup kita, orang yang beringas dan mungkin melalui perilaku orang pun sekarang sudah makin semakin suka cepat-cepat mencemooh, cepat-cepat mendengki, sombong, angkuh. Ini semakin timbul dalam diri manusia, siapa lu, siapa gue, nindakan. Kita sudah terpengaruh. Tapi buah dari iman kita seperti Daud ini, mungkin kita tidak bisa berdiam diri. Atau istilahnya diam itu emas, nindakan. Artinya diam kita tetapi membuahkan yang baik bagi diri kita. Juga bagi orang lain. Karena ada pegangan kita. Matua di asi jahubado akanan yasianda. Tuhan mengasihi orang kita yang dikasihinya. Siapalah itu? Termasuk bangsa Israel, waktu mereka di Mesir, Tuhan menjaga mereka. Dan tidak membiarkan mereka ditindas. Kita mungkin diperbudak, atau mungkin kita sekarang dipengaruhi, atau mungkin kita sudah terpengaruh. Kita tidak bisa lagi menang, menghadapi sifat-sifat kejahatan yang merongrong hidup kita, iman kita, pribadi kita. Sehingga reputasi kita tidak bagus lagi. Reputasi iman kita, kekristenan kita. Kita semakin kecil dipandang, kita semakin tidak berdaya. Di bagasat tikion. Donon nama tuhita di bagasat tikion. Martangiak kamu akan aporseai. Martangiak kamu berngindai. Martangiak idonan dohonunda. Berdoalah. Kalau kita berdoa punya kekuatan. Molo martangiang. Au barani madokoni. Molo martangiang au. Ba ido gogoku. Jalanga husaksi honi. Alani tangiang do sude boi sahatu tikion. Manang hu ulau ki. Alani tangiang do. Dangalani maloku. Tardok na oto doa. Dangalani na berjuau. Dang alani gogoku. Dao. Alai. Nari parar dewata songone edeni parjeri kodo nak kita parar mau ali Tuhan ninarkin. Jadi masa itu bu lagi kalau kita renungkan. Alani ima na pinatuduhon ni si Dauton menghadapi mungkin kesulitan yang mungkin terlihat, mungkin dari orang, mungkin dari keluarga, mungkin dari pribadi kita, mungkin dari kalangan atau orang dunia ini merhati media sosial kita, kita harus punya kekuatan di dalam diri kita. Yaitu Tuhan bisa menahan diri dan juga menghadapinya dengan tenang, dengan hikmat, dan dengan kekuatan. Di dalam imanlah kita menghadapi. Dan tertaluho kita anggo hagugoni akka pangalaho nahu murangi di portibion. Na mempengaruhi anak kota, mempengaruhi danak, lam daus siad dewata, holang siad dewata, alejolma, indah halak daus siad dewata. Ninda unang ma sai di bagasan dosa manangasalan alai romahamu martangiang mahamu akanan yasian di dewata pasahak matu dewata ayadong do hasurungata adong do ngulutta adong nadenggan naing jalo otta sian dewata jala holong do rohani dewata tuhita akka najuju tu dewata alani unang tapangasahon mohok ni rohata te jala unang gawe marsak kita manang sehingga pikirata mengadupi hajahaton na rongom jala nama kaliangi jala dihilala sida itu do di humaliang di sekitarnya dekat sangat dekat mengitari kejahatan itu tetapi Tuhan Tuhan itu lebih kuat dan tidak lemah untuk menolak dan menjaga kita dari segala kejahatan. Songoni dokni si Jesaya Tuhan menggendong, Tuhan menjaga, Tuhan menanggung atau memberikan apa yang kita perlu. Kita tidak akan kekurangan. Naing
dohonon na tu hita martangiang jala hati dakonot tamai sude pasu-pasu ni Tuhani songon nani ulahon di sidauton di parhatu tu rohak kudo kan jok-jok deh kan molo liturgi malua liturgi nihuriata disukudo di parhatu tu rohamdo inna kan jadi ikon takas do honot tatong di parhatu tu rohak kudo di hahu hapor seai do jalahu hati dakodo. Memang saya perlihatkan, saya saksikan. Dak pola naik bersaksi di joloon. Memang saya rasakan. Memang saya betul-betul hanya penyertaan Tuhan, penjagaan Tuhan, hanya berkat Tuhan, tidak kekurangan yang dikasihinya. Dan hanya kepadanya aku serahkan. Dan pasti aku menang. Jalaido ibadah madison. Dewata di hati gorakku. Artinya, tu dewata asa unang dingok dosanai asa tigor ribana. Belalah aku. Buatlah aku menjadi benar. Ninda. Dan pertunjukkanlah apa yang baik dalam diriku. Bukan apa yang menjadi aibku. Janganlah aku menjadi aib, tercemar. Tetapi biarlah aku menunjukkan apa yang baik. Apa yang baik dan mengatakan apa yang baik. Aku masih berusaha berubah. Tersongoni matong alana kita kan orang-orang yang perlu bertobat dotto. Dan memang harus kita berubah karena kita orang berdosa, orang berjahat. Alani ikon hati dakonot tamajala parsitu merasitutu mahita hati dakonok kudo pasu-pasu ni dewata tu akan yasiana jala dewata mah haluauku na sotolapa mangalo saluhut nai jala pangalahoni jol mana mangarsahi dewata balua au. Artinya kita punya pendirian hanya kepada Tuhan, kita menjaga diri kita juga, kita mempunyai reputasi yang baik. Jika terlanjur jatuh kepada hal-hal yang buruk, ada kegelapan atau kehancuran dalam diri kita, kita harus berubah, mengangkat atau bertumbuh dan terus mengubah hidup kita. Amang inang nunggabu berata peop sian guar ni minggu ta sadarion jala didok nang tema ni minggu disodakon Tuhan Jehovah bohina. Artina sodang ima mataniari. Moladong mataniari patar masude. Kita tidak tersesat. Kita bisa mengerjakan pekerjaan kita. Jadi songonido patardo dosat tadi adupan di dewata. Dihita dona tersembunyi ate. Patardo alani molo sodang di dewata manodangi hita patarma taboto madiana denggan dia narwa. Jala dia akan namanigai hita pangalahon di jolma bui mata tolak. Itu maksudnya. Allah disodangi dewata. Orang yang disinari, diterangi Tuhan pribadinya, pikirannya, hatinya, perbuatannya, hidupnya juga, perjalanannya juga. Orang yang diterangi, manang disodakon bohini dewata, songon tangyang panutup, maka perjalanannya ini tiur-tiur, dang rudut. Jala akan nasigai, manang namanigai, dang manusahi, dang mangaruduti ngolutta. Alai lurus, lancar. Orang yang berdoa, orang yang dekat kepada Tuhan, orang yang diterangi jalannya, dia akan lancar dekat kepada Tuhan, melaksanakan perbuatan-perbuatannya, juga menjalani hidupnya diterangi. Alani molo tangiang na perpudi di ibadat tadi dok, disodakon Tuhan dewatama buhina tuho, ninna artina Tuhan peduli sama kita. Hanya Tuhan yang bisa melihat kita. Aku belum bisa melihat dan peduli apa yang di hatimu. Apa yang ada di dalam pergumulanmu. Mungkin ada dari antara kita. Dangro inangon. Mama kulingiau. Manugu-nuguau. Ninda. Itu buktinya aku tidak bisa melihat. Apa pergumulan amang inang. Songoniro nang hita. Antara satu dengan yang lain. Uludo tubuh manarita kan. Marsitaono mau nangga palai dokoni dan dokoni itu turut berduka cita.
Indah kan? Wala dua dong songon itong ni BG manang ni Ida marhite Facebook. Manang marulau ni ba na iberengi sudi narokan adang Roy tiki marulau ninda. Itu keterbatasan manusia tidak bisa sepenuhnya peduli kepada manusia. Tetapi firman Allah mengatakan sodang di dewata bahwa Allah tidak pernah terbatas melihat kita. Dialah yang lebih peduli kepada kita. Tapi kenapa kita terpisah dari Dia? Kenapa kita tidak bawakan hidup kita kepada Dia? Kenapa kita tidak sungguh-sungguh datang kepada Dia? Akan aniasian di dewata. Ima halak na sudah usia dewata. Jala di hilala do, jala di hati dakod do. Bahwa orang yang dekat kepada Allah, dia tidak kekurangan, dijaga Tuhan, dan dia tetap disodangi atau tiur perdalanan ningoluna. Aha pinabi nulusnai hacit manang adok persoalan manang penderitaan. Alai torus de ibana lurus berdalan jala marpos ni roha. Lurus do tangyangna, lurus ibadahna, lurus parngolonna, jala bulus nanggoluna. Holan tu dewata, hibul ngoluna, ariad dohok borngin. Manang tiki sonok matana, tongsai tu dewata di pasaha ngoluna. Iman ada yang dohononna tu hita nunggabui bera takutipi. Tuhan mama pergugui hita jala masu-masu hita sian topik ni minggu ta guar ni minggu dohot ngolu na pinatuduhon ni na persiai ni masih Daud nang hita pipatuduhonot tamai dewata madongani mara madopakon bohina madodangi hita na majaga mangaramoti jala marmudu-mudu hita. Amin martangyang mahita. Mauliate di sobahon rohanami Tuhan nungahu jalo hami hatami asiroham. Ojak mai jala marurat, jala huhanguluhop kami. Asalam adong hai baruon, jala bui hami pature-ture ngulunami. Tuari nana ingro. Tuhan songon hatami, sai dopakom mawuhin, jala hati uromi, laho manggonggom, dohot manugu-nugu, pati uruhon sude ngulunami, pikiran nami, rohanami, unang tergogot hami, unang lilu hami, jala unang daw hami siako Tuhan. Tuhan, molotung adong pangalaho hadusaon di hami. Pargugoy mahami mangalo akan najat siad diri nami. Pargugoy mahami mangalo akan najat naro mencemoh mangela-ela dohot mangaruai. Dang bui tarpatuduh hami Tuhan akan nadinggan dohot makatahon nadinggan mabay nadinggan. Gudang hagugun ni hajahatoni nama kaliangi hami. Tuhan asima roham. Pargugui palua mahami. Jala pargugui mahami jauh-jauh tuho. Arian borngin. Jala dongani mahami. Saliling dilehoko hanguluad di hami. Tuhan pargugui mahami marsitutu. Jala takas hami maka tidak koko. Marhite ngulunami siganupari. Tuhan pasu-pasu mahuriamon. Huria haga BP Immanuel, sudi pelayanan, dohot sudi ngulun yakar wasmi, sian namek met sahatu nama gudang, sai toktong mana sida jonok tuho, jala boy na sida mangulaw-law na, jala sonang na sida, aria dohot borngin, di bagas na sida, di perkarijuan, nang dito persauran na dito nga masyarakat, molodong akka nang sitahonon na duduk, na mangaruduti, nguluna nang pikiran na, hodo Tuhan, na madongani, jala na patiurhon, jala na mangalehon gogo, sodang mi, dohot na mangalehon, bisuk di hami saluhu na. Tuhan, asima roham, pargugoy ma, hami, di tongani huriam, di akasih hubasan nami, lehonommu akka, pakubasi na burju, na makubasi di ho Tuhan, makubasi di ruasmi, makubasi di tongani masyarakat, nang pelayanan marhite akka paredeon, marhite punguan, marhite akka musik, dohok marhite akka na memimpin lagu, dohok marhite hapar haladon, marhite akka kepanitiaan, ramu-tamu jala pasu-pasumu ma, sian bulus niroha dohok gogo, hami laho pature-ture, pribadi nami, huriami, ngolunami di masyarakat, haporsiaw nami, tahu hasangapod diho, jala mararga hami dia dupami. Songoni ma Tuhan nang diaka pabainan nirwasmu nang mangalehon akka persembahan secara materi nang perpuluhan nang akka sumbangan
dohot akka gugu pikiran Tuhan pasu-pasu manasida. Aidak kurangan nasida alani akka naringgan na binain nasida. Jalawui nasida marlas ni roha. Songani maruasmu Tuhan na di bagasan na sorap dahot tami di bagasan parsauran. Molo alani losok dohot daun nasida siakko Tuhan. Say homa na makulingi nasida. Asa para romu manasida Tuhan. Tu parsauran nami. Di tongani bagasmi. Songoni manang ruasmu na di bagasan parsahiton. Asimaroham di nasida. Huwa kami tu adopam ianakon ni huriam. Ima si Giopano Albert si majutak. Dohot amanami amang james hutahuruk. Tuhan asiroham hodo hama malum di nasida. Jala tanggal masahid. Jala pulih manasida. Marhite obat. Dohot marhite huasom. Marhite pangaramotiomu. Asabui nasida marulupulup. Mangulaw-law nasida. Dohot madalani. Ari-ari ni ngulu na nilihami. Moladong sian ruas ni huriam. Na di bagasan parsahiton. Say homa Tuhan. Na mangalehon gugo di nasida. Molotung marukil nasida. Alani parsahitoni. Tuhoma pasahat tami nasida. Malum jalapuli manasida. Sian parsahitoni. Moladong na marsak alani pikiran. Doho alani parnguluon. Doho alani pangalahon yanakon. Doho na humaliang. Tuhan homa na mapargugoy nasida. Asa tuhoma di pasahat. Sude akka pergumulan nai. Ay hodo hagugon. Jala di mata. Hati goran na paluahon nasida. Tuhan asimaroham. Nang di sude ngulu nami siganupari. Pasu-pasu mahami. Jala pergugoy mahami. Padok mauleate hami di namarulang tahun. Di nabagasan saminggon. Di pertambahan ni umur. Tabba manang pasu-pasu. Hahi pason. Dohot las ni roha. Manang kebahagiaan. Jala tabba ma nang akka holong. Dohot dame. Parsaoran dauli tuho Tuhan. Nang dingoluna siganupari. Namarulang tahun. Nang namarulang tahun. Pernikahan. Tuhan ramoti manasida. Asa keluarga na suci. Keluarga na berbahagia. Keluarga na bertanggung jawab. Keluarga na harmonis. Na ideal. Di na sepadan. Di akka ulaon. Di masa depan. Dohot di pangalaho. Nang di parulaon. Siganupari. Laho maramudu-mudu. Dohot pature-ture. Akka yanakon na nilehemi. Pasu-pasu ma nasida Tuhan. Keluarga na marulang tahun. Di bagasan mingguan. Nang rencana ni huriam. Na mabain partangyangan. Pemberangkatan ujian. Ni anakon ni huriam. Sian tingkat SD. Sahatu perguruan tinggi. Dohot na ujian mangalului akka karejo. Tuhan asimaroham. Pasau mai. Jala marhite tangyang nami. Pasau tomo. Jala boy. Sude akka anakon ni huriam na ujian ni. Boy para dehon ngoluna. Jala memenangkan ujian. Na niadopan na. Songonima. Molotung adong dopesian ruas ni huriam. Na aturan marsiajar marguru malua. Pargugoy akan atoras. Madadasi mangalehor rohana. Tu parguru malua marguru siakatam. Asa adong bohal nasida. Tu akka ari nanengro. Tuhan pargugoy hami saluhutna. Akka ruas mon, ruas ama, ruas ina. Rodi akka lansia saluhutna itahe. Marhite hatam. Makilalaho pandonganyomu. Jala makatidakon ho Tuhan. Dohot mangulahon nahobar tu hatami. Laho peduli. Jala saling perhatian. Jala saling menjaga antara satu dengan yang lain. Tuhan, perdosa dohami. Tung uras mahami sian dosa nami. Salam denggan jala ibaru. Jala uli hami. Jala bui hami parjabar di hanguluan dasiako. Nama noktongi. Rodi saliling nililing nah. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapapungu peliata. Maredehita. 510 elu. Bersinondong di
tatangnya koma peleata. Ali dewata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Upasahat kami masiana nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jelom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa parhasia kami peleanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanay marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang diselehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hai madok maulehate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gijang. Saya pinorbadi amaguarmu. Saya Roma harajaunmu. Saya sauk malomoni roham di Banua Tongon sonda di Banua Gijang. Ehon matuhami sadarion hanguluas siapari. Saya sama dosa nami son panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Nak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo pasu-pasu siatu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodakon Tuhan debatama bohina tu hita. Jala asima rohana mida hita. Di depakon Tuhan debatama bohina tu hita. Jala di pasorhon madamena tu tod ditabi.